Algo no está bien en muchos de los bosques de Estados Unidos. Esto debe ser un dosel verde oscuro y esto debe estar muy sombreado por debajo. Y por lo tanto, el hecho de que podamos ver tanto gris y marrón de las ramitas es sorprendente. La culpa la tiene el escarabajo del pino del sur y esta desagradable criatura, el pulgón lanígero. O este pequeño diablo, el barrenador esmeralda del fresno. Ninguna de estas plagas pertenece a Estados Unidos. Son especies invasivas. Muchas de estas plagas pueden acumular números muy grandes en árboles individuales en el plazo de unos años y por lo tanto el árbol no puede luchar contra eso a través de alguna resistencia natural y simplemente no tenemos ningún depredador nativo efectivo. Pero los científicos de investigación están luchando. Ellos utilizan ajustes genéticos que dan a las plantas la capacidad de resistir las plagas invasoras. Miles de millones de árboles, como el castaño americano, han sido destruidos por un hongo invasor japonés. Lo que estamos haciendo con los transgénicos es que estamos tomando el castaño americano original y solo agregamos un par de genes y por lo tanto nada más ha cambiado. Lo único que estamos agregando son los genes para hacerlo resistente al tizón. Añadir un gen o dos puede generar un efecto conversor. Y si funciona para la plaga del castaño, los investigadores dicen que puede ser efectivo contra todo tipo de plagas invasoras. Los principios generales de la ingeniería genética se podrían aplicar al barrenador esmeralda del fresno, al pulgón lanígero de la cicuta, a 1000 enfermedades del nogal, a la muerte repentina del roble. Pero es una lucha contra el tiempo. Los árboles genéticamente modificados crecen tan lentamente como cualquier otro árbol y los investigadores necesitarán la aprobación del gobierno antes de que puedan replantarlos en estado silvestre. Mientras tanto, según un estudio, la invasión de plagas extranjeras ha puesto en peligro a casi 2/3 de los bosques de Estados Unidos. María de Los Ángeles Franco, Voz de América.